Pa nthawi ina amene nakambako za president wa dziko la Botswana Gideon Boko amene ndithu pa akuoneka zoti kwabwera ku Malawi kuzisangalala nawo akuti Malawi yakwanitsa zaka 63 ikuzilamula yokha. Seriously? Okay. Akuti Malawi yakwanitsa zaka 63 ikuzilamula yokha. Komano to me sounds like palibe facts. That's not true. Like there's no truth in it. Awakulu Malawi yakwanitsa zaka 63 ikuzilamula yokha. Ikuzilamula yokha. No. Mukapanga mukalowa deep kwambiri ndi international politics, ndali za international, mopeza kuona kuti still pali zinthu zingapa zimene mayiko aku Africa ambiri still utsamunda unatha wa physical umaoneka aja kuti tikali mene kutiyano unatha mene kucha koma ulipo so wina umene pakana panapa kuti uthe apanga kumakhala nkhani nde I don't know kuti anyway wabwera nde yeah sure let's just watch it kuti akufika ku airport manganya akalandira ndithu amenewa. Guys, thank you so much. Malawi cameras. President wa ku Botswana Advocate Gideon Boko amene abwera ku Malawi kuzasangalala nawo kuti Malawi itakwanisa zaka 63 kuzilamulira patoka, amene akakhale nawo mawa ku Bingu National Stadium. Panopo a Vice President Dr. Michael Ushu amene abwera kuzalandira a President aku Botswana. Lero akachoka pano akalandiridwa ku State House, toka pamenepo kakhala zina zokambirana apita kusijiku kasaina mbuku la alendo ndizina lero mawa kudinawo kubingu international kubingu national stadium kapuliko Botswana.
我真的不。Kapan namanya? Kamar berapa? Move to the side.
zikomo kwambiri kaviwa zinonse imene talandilira a president of Mozambique imene a vice president Dr. Michael Bizwigusi amene anabwera kutalandira Bokete Boko. Thank you very much. Malawi, Camera.